En el sector Pinos de Miranda, parroquia de Conocoto, dentro del Valle de los Chillos, se ubica esta propiedad con gran proyección inmobiliaria. Situada sobre la vía antigua a Amaguaña, a solo 3 kilómetros de la gasolinera Petrocomercial y a 11 kilómetros del centro de Quito, combina entorno natural con fácil acceso a la ciudad. La propiedad cuenta con amplias áreas verdes, una casa de campo de 3 dormitorios, varias construcciones adicionales y bodegas. El terreno tiene una extensión de 10 hectáreas, ideal para desarrollo inmobiliario o proyecto campestre. Dispone de servicios de luz y agua de riego, y colinda con el Parque Metropolitano del Sur, lo que garantiza un entorno natural y un futuro de valorización. Todo este espacio, con esta ubicación y estas características, está disponible por un valor de $890,000. Una oportunidad perfecta para invertir o vivir rodeado de naturaleza sin salir de la ciudad.